ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wa Komori, ho jimlifu hanyu ngambushiriyoni ndjema na heri na baraka. Umahala nikao nde mdjihundrao, Mngu yadjaaliye huka ngasi rishelewa na djumwa ya baraka, na djumwa ya mahaba, na djumwa ya maridhiki. Edjo ukana heri Mnyezi Mngu yakusudiye owa Komori ho jimlifu wahao. Watukufu wa Komori, ndo upveshela marahaba owanazioni watukufu walo iho Senegal, ikao windji wahao ne zembio zahao ndo uhimiliya yentsi ya Komori, hau ndo uhimiliya ye sharafa shahe ntsi, haukaya wala wende wasome ili wahundre maana, wahundre wa Mnyezi Mngu yawanike biswara za ulele ntsi ya Komori. Wakati kao rangu usiku rarenge indépendance jusqu'à maintenant, karidja paro wona ndrongoo zahenda hau zenda ndro harumwa yentsi ya Komori. Ngarombo Mnyezi Mngu huka wanazioni ikao waronesa picha ndjema hosoni mwa fundi watru Said Mohamed Djibril, he djitihadi waifanya usiku wa djana. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ke makalima yenda yakawambishiha usiku wa djana, yadjo ukana heri hosoni mwa owa Komori ho jimlifu, haswa haswa ndo wanazioni wadjihundrao iho Senegal. Ridjibiwa ngari djibiwao wala ngari mtukuzaoni heli mwarenga fundi watru, ka mumrenge tant que fundi wanyu, mumrenge tant que fundi wa Erdarasa, mumrenge tant que président Erdarasa, mbaba mlezi, haukaya harumwa entsi yahatru ngari aminio ya ukaya kapvatsi mlezi harumwa yentsi ya Komori, rangu emakati emakoko hatru wabuhe matso jusqu'à maintenant, udjo uka sawa na fundi Said Mohamed Djibril, wakati kao zinu koko hangu kadjaziona izo ustadhi fundi watru fundi Said Mohamed Djibril azifanyao. Ndo mwambiani nyi wanazioni watukufu, ikao ngamdjihundrao iho Senegal, ya uka Mnyezi Mngu ngudjo mdjazani heri, haukaya izo mwafanya djana zila mfanya sababu ya Mnyezi Mngu, na ne mahaba baanda mdjuwa ukaya kapvatsi dja ustadhi fundi Said Mohamed Djibril harumwa entsi ya Komori, ngeri djirambe ye Komori mafi hau rangu makati Komori yaumbishiha jusqu'à maintenant. Ridjibiwa ngaridjibiwao nasi ngarimwombeleyao ni dua, Mnyezi Mngu yamdjaaliye mhundre isho ikao ndo mwandzao nyi wanazioni watukufu, mlo harumwa yentsi ya Senegal. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya yambeni isho ikao ndo mwandzao, ye misomo yahanyu ikamilishihe, ye udjo kwandza yadje Ulaya, Mnyezi Mngu yamwaswilishe, ye udjo yo handzo yende yadjuse ntsi yahatru, Mnyezi Mngu yadjaaliye, nyontsi piya mhundre uhandza Mnyezi Mngu. Watukufu wa Komori, ngamina message le très important ya umwambiani ya ukaya, usiku wa djana, owadzadze watukufu wa Erdarasa waka harumwa mahaba na usherehi raili waono heli owanazioni wana wa Komori warenga fundi wao, fundi Said Mohamed Djibril. Ndo mwambiani ya ukaya apvasa rizambao, watukufu, ngaridjipaniyao wala rikantsi, mdje mwone ye accueil, mwone ye accueil ikao idjoka ufanyishiha wo usiku wahe dimanche, yaheze membres zontsi piya hunu Marseille, mwone heli owalo Marseille nane Farantsa kamili, heli walo harumwa furaha na raha, raili fundi wao hende na waswili, naye hende na wenda iho Senegal, mwone usiku wa djana, ngari préparer accueil yahe, nasi ye dimanche ngaridjo usherehi rike pvwadzima, ndasi na owanazioni wontsi piya. Ngamdjo mbapvi ye direct yangu ndji harumwa politique. Hauka mi mwana Mkomori, j'ai le droit à dire ce que je veux avec le respect. Watukufu wa djamalifu, yentsi ya Komori, heni mwanadamu utsudjo amini, hau utsudjo kubali ka ngiyo harumwa taabu depuis longtemps, jusqu'à maintenant, uwo mwanadamu yala hasara. Hauka sontsi piya, Mnyezi Mngu Jabbar, nguriwono, ani nguriwono, ngudjo zilo harumwa ze nafsi za zahatru. Ngari amini uka ngapvo zendao Komori, ngapvo zitsohenda. Nana zindji, ri amini uka ngazendo nayi, nana nde mahakama. E mahakama ngayendao nayi, sha kena utsonga. Kaka ni critique wanadamu wontsi piya. E mahakama ngayendao nayi, wakati kao wono udhulumifu wafanywa mwana Faina, Mnyezi Mngu namrehemu, uka nla daika. Riwono wendji wafungwa watso mahakama. Riwono wadzadze hatru wa Mtsamdu, ani wa Domoni ya Ndzuwani, heli wakauliliya raisi wahe daula ne gouvernement, ili wandru wa maha wafungulwa. Makalima mandala la makalima yakaubidi ye gouvernement rangu ntsu ila watushe. Eka nyi wanadamu, hauka pvanu udziro, ndo ukaya, pvanu mdru djuwa. Salamu alaikum, mze wahangu, Président Shabani mtukufu. Mnyezi Mungu na udjaze heri ha ukaya, we nde exemplaire ridunga uraili kama kalima ya subinadamu, we ndo warongoza uko urisoma. Ha ukaya eka karidjamba ze kweli yapvo si wanafiki. Pvanu nde tafauti yahatru si wasaya na owanadamu wandru wadjina wa daula haki na ma opposition. Ndo ukaya okwao pvimisa. Sha mwambo wa insulte. Ngari amino ya ukaya owadzadze hatru wa Ndzuwani wa Mtsamdu, wadjuha, wadjodjuwa wafanye djo wadzadze nusu wahe daula haki walo hunu Farantsa, wado insulte, wado raze wu, wado menace. Na owadzadze wa Domoni, waono ya ukaya ye solution tsi insulte. Nasi ngaridjo kaya Azali Assoumani, président de l'Union, woye Union européenne wamu accepte. Parce que sontsi piya rambe mandat yahe ihisa le 24 mars 2021, natso jusqu'à maintenant ngwendeleyo, na wo ngwamlalikao, yapvo ngaridjo kaya ndo ulo rais. Wadzadze wa Ndzuwani wafanya message, yawambie rais wahe daula, avec le respect, ne gouvernement, ya ukaya mheshimiwa rais, rika hutsaha mahutadjio, wandru wa mahatru ikao wafungwa, ridjo handza bo rais wahe daula, uwafunguwe, utsahe namna wafungulwa, be eka punition ifanyishiha. Yapvo eka rais wahe daula ne gouvernement, ze ndrongoo izo kazidja mtusheni, na mdwelewa ukaya un jour, vous allez quitter. Ngamdjo ulawa, kena uparo djo kiri mbakia wata dahari, jamais. Impossible. Yapvo djona ya ukaya rais wahe daula, avec le respect, fanya namna ureponde owadzadze wa Ndzuwani, wahupveshe barua, riamino ya ukaya wandru waho piya waishiya. Ufanye namna ya ufunguwe ma prisonniers. Ufanye namna ya ulibere mheshimiwa Sambi. Ufanye namna ya ulibere Abdallah Abdou Hassani. Ufanye namna ya ulibere Salami. Na Abdallah Abdou Hassani, woyi ndiye yambwa nde rais wahe mazababi wahe daula haki. Yapvasa riliyo nge dahu. Wanu ngwao hunu, ngwao ne bwabwabwa hunu Farantsa. Ngwalao, ngwanwao, ngwakonsorma ze canapé, ngwanungo hau nafasi Abdallah Abdou Hassani nge shivani. Abdallah Abdou Hassani nge shivani. Abdallah Abdou Hassani nge harumwa taabu. Abdallah Abdou Hassani nge mmade. Ye solution yahe ma Joviens wahe daula haki solution hindri? Haukaya eka mndru haka ubabu, haka pvatsi haka ubabu hadja Abdallah Abdou Hassani. Abdallah Agwa haka Komori. Haka wa affronter gouvernement. Na pvanu Abdallah Abdou Hassani, ye mana mimi na accepte uka ula nde shujaa Mkomori, ndo ukaya haka hula, kadjaka hunu na eka tsina kalima yatsuka hwamba usomwe daula. Kadjaka uliya tamba mndru. Na Abdallah tsi ndapvasa depuis longtemps. Tsi Azali waye sha Abdallah we watwaniya rangu hale. Abdallah Abdou Hassani we msubuti rangu hale. Hauka rani djadja Farantsa, mi umsoutenir, mi umdunga za fikira zahe. Idja pvasa nge shivani. Ehe, nyinyi nantsoni mlongoze ni nyondo daula haki mlo hunu Farantsa. Ye Abdallah yaka Komori, yaka urongozi wa Komori, walo Ulaya, no walo Komori. Wa Komori watsubuha, watsudjuha, watsu manifeste. Wadaza walala mohao. Nyinyi mlo hunu Farantsa, nyi ndi wanadamu mdjoka ushinda, mabega mdjo mla mwa Komori. Nyi nde mdjoka ushinda, haukaya mrewesa Abdallah Abdou Hassani, mumwangamiza Abdallah Abdou Hassani, hauka Abdallah hende hata wakati, haka urongoa hamba ukaya, kamna ukiri mbaki ho Farantsa, mkaze nyungu manga, mdje mvuzo mndro hunu Komori, na mdje pia Abdallah kauzamba, ze tarehi ndo hakimu. Sha Dieu merci, ula nde mwanama, mhuu wangu yo unandza, haukaya yo u accepte ze fikira zahangu, ula mndru wa démocratie, parce que yo uramba ukaya Thuram ngena ze fikira zahe, mi Abdallah Agwa ngamna ze fikira zahangu. Mimi ukubali kaye mwanamme, mi ukubali kaye shujaa. Sha nyi mwadunga pvo nyontsi pia nyi wandru wa ndrabo. Abdallah hende apvaha nge shivani. Ye nyinyi ndo baki hunu ndo babuha. Finalement, baada mwende mwangamiza Abdallah Abdou Hassani, mbaki harumwa hili. Ridja ruhundru wana wahe ntsi ya Komori, wapviri wasihi kwambwa mabedja. Hosiha wende waonesa uwatwani haukaya wasubuti wasihi. Ye nyinyi mko ubabuha. Ika undji wahanyu nganyi wandru maduhazi, mwone dunia depuis longtemps. Zabandi matsuparo siha mbapvi. Makompanyi mabedja. E mabedja wende wafanya démonstration Ikoni. Ba ze ndrongoo zika zuwabwe. Iza changer hindri, e maraya kwatsuelewa, kwatsulamwa. Haswa haswa re maraya ne Wandzuwani. E maraya Wandzuwani, wao wasiuha na Mwali haukaya e bwabwa ngiyo nasi wa Komori, Wangazidja, harumwa réseaux sociaux. Ye solution rabidi rifanye, neri réussisse hindri, ndo mwambo, nde ze insultes, nde makalima mayi, nde bwabwabwa. Haukaya ngodjona wendji na wendji, ngwaona mwambo. Ye solution, pvanu, o udziro uliyo apvasa rizambao. Actuellement, ndo ukaya nyi wandru wahe daula ya uhaki, mlo hunu Farantsa, ngampviniseo e majevier walo hunu manga. Ngampviniseo o wadzadze hatru no wanashe hatru walo na ze séjour. Ngampviniseo o wanazioni wadja nyumeni walo hunu Farantsa. Haukaya mdja msigiri. Oui, ngamdjuele na swali djuma, apvo ngamwangaliyo ye temps. Hauka hunu wandru swali kalo mbili hata kalo ndraru. Merci mwanama, mwana wa Adam. Yapvo mimi makalima ndjo kwandza ntekeleze hindri. Lumwambia ya ukaya nyi mlo hunu Farantsa la plupart ya hanyu. Kamtsushinda mwabeye consulat ilo Komori. Kamtsushinda mwabloqué ambassade ilo Komori. Sha ngambaye ilo hunu Farantsa, o walo na ze séjour wadhulumi. Tsuno mze wahangu Shabani. Ikao mumtsauwa, ze fikira zahe, wakati ikao yetsi hama ndanyi hauka yetsi mdjeuri, yetsi hama ndanyi hauka yetsi mtabasamu, yetsi hama ndanyi hauka yeka djurongowa nayi. Haonesa exemplaire ya ukaya mimi, o wana hangu pia tsiwazaya manga, hani mdru ngena passeport rouge, na mi ngamono ukaya, ye consulat, yo ulo harumwa taabu, nde mwana mnashioni ya la Komori, uwo nge obligatoire ya égaliser extrait, nge obligatoire ya certifier extrait. Nde mdzadze yalo pvanu mwana mshe hatru yadja nyumeni ulo na mba séjour. Nyontsi pia mrenge magaya mtwarumwe mashishiyo, bahari ngamwandzo daula haki. Kamtsuelewa ya ukaya, yeka ye consulat ibalwa, hau yeka ibulwa kena kausisa Azali, kena uheza Azali. La plupart ya wadzadze wendji, wakoka pvo Place d'Aix, wako djuma urongoa heli wandzao, bahari nganyi na séjour. Mdiwaza ka nyi nganyi na wana hanyu wadja nyumeni. Mdiwaza ka nyi nganyi na famille zanyu zadja nyumeni. Wawontsi pia ni mdru ngwandzo certifier mba extrait. Wawontsi pia ni mdru ngwandzo égaliser mba extrait. Wawontsi pia ngwandzo fanya mba za makartasi. Ye pvanu ya, ye consulat, mwamba kena ubulwa. Hau ye ambassade, mwamba ngamdjo mwafanya manifestation. Iyo ndiyo dahu, ye mana yalo, leo ke mhu wangu hadjimba iswali, hamba ngwandzo ile afanye manifestation. Pvo ambassade ndapvuluna nationalité au hindru. Kamlatsi zero habiza hanyu, bendi mana mtsuko padjwa soli mabano. Na ye ambassade kangifanyo hazi. C'est pas une question ka Azali ngudjo siha hau ya heye. Msigiri uka Azali katsi raisi. À votre bouche, il est pas président. Nous, hosoni mwa Farantsa, Azali si président. Hosoni mwa Union Afrique wakabidi wende wamtowe. Azali katsi président. Izo ngazo mtukiani. Hosoni mwa Union Européenne, Azali katsi président. Wandru wenda hata wamrenga, ani wamvote. Wandru wenda hata wamrenga, wamhatsi vice-président. Yapvo narudo djuwa ya ukaya, ni suive mhu wangu hadjimba iswali hi leo yafanye message. Yado amba ukaya, Azali katsi raisi. Si wako nyinyi katsi raisi, sha ye Mfarantsa ngum accueil. Yapvo yandru iwa mwando nde Mfarantsa, emba pvyo na mkubali ke Mfarantsa ndo mniko nvu. Yandru iwa mwando nde Union Afrique. Ce sont des corrompus, on sait très bien. Yandru iwa mwando nde Marekani, nde Union Européenne. Est-ce que wao, nyi mlo hunu mwatsuparo shinda mwatsaha média français, même TV5 Monde, mtso usubuti mwatsanga mapesa, mwenda mwaonesa ze o usikitifu djuu harumwa entsi, hau mwapara TV, hau mwapara BFM TV, kamdjaparo shinda mwadjimobilize. Mwaonesa ze ndrongoo ndziro djuu harumwa entsi. Nyi ndo wanadamu mwandzao ntsi. Eye pvanu kauhe ya pvala hwende pvo ambassade hu manifeste. Yapvo we sudja. Yapvo ngo bloqué wanu walo na ze séjour. Izo nyinyi kamtsuelewa ukaya politique. Na mbale stratégie mchange. Haukaya mfanya match ndanyi na Imamu Azali ne gouvernement. Rangu pvala ngasina 3 ans. Haina kuwe mwapvira ngu mshindoni. Mwapvira hula ngu mshindoni. Koma mtso uchange stratégie ili wandru wa réussisse. Sha mwende mdzihi Abdallah Abdou Hassani na muo Mnyezi Mungu na muhifadhwi. Ye sudja wahatru, rimwandzao, nimwandzao, niko umwandza. Hauka mi umwandza. Sha ngarimwambiaoni. Mbaki ukaya haina usiku halafu ngamwambao ndrabo. Ndjamba Azali katsurenda nayi. Ndjamba kadjarenda nayi. Sha ngodjo ona mwangu wa Djimbe Swalihi yafanye direct, yandze ka haina segondi ngapvafa mndru. Subhanallah, unda ula unafiki ka Mnyezi Mngu Jabbar, katsi radhi nasi. Haukaya mwanadamu Islamu kadjihwamba ndrabo. Sha sisi rirenge ndrabo rizihalalisha. Haina segondi ngapvo wafao Komori, n'importe quoi. Arrêtez-vous. Nare mreme Azali ne gouvernement, raili ze ndrongoo ngazendo nayi, karidja haraya. Raili kamna uparo djo kubali ba ndjema yafanyishiha. Raili ngamuyengao. C'est normal. Sha, pvala Mnyezi Mngu yariumba, ndo udjuwe ze nafsi mwo zahatru. Haini mndru djo kawana komba, hau yalite komba. Yatsona biswara, ntsina akili hananyi. Baba nungapvo makalbosho, tsuka djuma dwa. Pvanu wengu djele kangina kila no ntsi pia ndjaba mi na akili hananyi. Sha ngami ne mbapvi titi yahangu nandzo ani nianyise. Ni partage ntosi le roni hangu. S'il vous plaît, mi wanadamu wa daula haki mlo hunu Farantsa. Mbakishi na insulte, na ndrabo. Eka mkahamba kweli djo kamdunge mabedja. Mabedja wende wadja zao. Ezilo Komori hindri rien. E maraya ngwatsongo udjuha wenda wehila wohuno, ole wa haini mndru nguwana ne mba maskini ya haredjo dahoni. Na si ngadjo kaya ye gouvernement ngwaona udhulumifu. O udhulumifu walo nuwo ngwadjitadjirisa o mali za hafula. Ngwalao ngwanao na ngapvo mayatima. Ngwalao ngwanao na ngapvo mafukara. Ngwalao ngwanao na ngapvo tabihao. Kwatsina hata mba ndrongoo ndzima wasikini maraya. Yapvo mimi wao ntsware mi akotsi ngamwa critiquer nge ni mcritiquer ni pvanu. Pourquoi nyi wanadamu mlo hunu Farantsa? Mwatsibili ambassade. Leo ka Djimbe Swalihi na fulani na fulani. Mrenge ambassade mwikaza harumwa matso yahanyu. Ndapvo mlo na mba iza nationalité. Kamlatsi ze cinéma zahanyu. Basi nationalité ngizo wanadamu wendji. Sha ngamwandzo mdhulumu pvanga kamtsuona. Owadzadze hatru watabihao haina usiku. Watsongo handza wahe Paris. Kamtsuona rangu iwakati ambassade ya bloqué. Owatabihao, pva nyinyi nyinyi nyinyi. Epvanu obinadamu wahanyu, ne daula hakimu yandzao. Kamtsuona ukaya, hunu Farantsa ngasina droit, be ambassade ila tsi ya Azali. Ye ambassade ila tsi ya Azali, ile ya huwa Komori. Ila tsi ndo idjoka upvunguza omshahara wa Azali mnene. Wo tsi ndo idjoka wendjeza omshahara wa Azali mnene, c'est impossible watukufu. Yapvo nyi wadzadze ikao mwamba nganyi na irumbi, mzaya wana, kedjamba mtsitabihe, kedjamba mtsidérangehe. Hezi lende ho shor mwintsi, sha wangu kantsi wafikiri mbapvi. Ya ukaya pvanu eka tsi bloqué consulat, yo djoko la hasara ndo, ndo walo volo volo. Eka tsi bloqué consulat djoko la hasara ndo. Ndo walo Moroni, ndo walo Mbadjini, ndo walo Hamahame, ndo walo Mbeni, ndo walo Ntsudjini, ndo walo Fumbuni, ndo walo Ikoni, ndo walo Bangwa, ndo walo Mtsudjeni no, wadjo ula hasara ndasi rilo pvanu. Wanazioni wanga wadja hunu inscription. Watabiha omva wa égaliser X. Watabiha omva ufanya mapapier. S'il vous plaît. Eka ngamwandzo daula haki, pensez à vos familles d'abord. Pensez à vos proches. Sha nyontsi pia. Ngarilambao ya ukaya, ze komba kamtsuziwana ho mwoneni ya ngamwanao komba za kimidji. Ngamwanao komba za kimidji. Haukaya hayini mndru ngwambo mdjini hatru rikana ministre des finances. Omdjini hatru rikana gouverneur. Omdjini hatru pvala mndru kadha djo kaka nge raisi ya pvasa. Omdjini hatru rikana mndru kadha. Iyo nde mana Mnyezi Mngu, pvanu Mnyezi Mngu yareumba, wo kana zimshindao. No kantsi pvanu tsi babu hangu rambwe ye esprit hangu pvanu mdjomba wa mnafiki, sho pvanu ngwandzo rihadayi. Ehe. Era ngu wakati Azali nalawe, Azali nalawe. Eza changer hindri? Kamtsina namna ya uchanger idéologie na stratégie. Hamwafanya hata ratowa Azali. Ho utowa Azali nde ubloquer ambassade. Ho utowa Azali nde ubloquer consulat. Ye consulat yo mana yando bo wadzadze watukufu. Ye consulat yo mana yando bo wababa. Bo mazababi. Mlentsi na lilentso ugunya wa shimatsaha. Beka pvala ngaridjo ushinda ribloquer la douane, ika ndiyo mwaka ubidi mbloquer. Mfanye stratégie na siasa. Hata wandru wabloquer la douane. Wandru wabloquer la douane, ritsipvehe zindru o la douane. Rifanye namna. Hata ribloquer transport. Watsike udjo siha vacances dja Sénégal. Hauka Sénégal wafanya 2 mois à 3 mois, wabloquer. Ye aérienne, kapvatsi mwana Msenegal yakaenda Senegal. Wadjihundru ye État ya Senegal, iko obligatoire wa poser billet, iko obligatoire wafanye changement. Pourquoi nyinyi mlo hunu mtsufanya stratégie? Nyi wandru we daula haki. Wandru waka konyo ndzima, wa bloquer aérienne, wa bloquer misafara. Iyo pvadjo fanyisha mba changement. Ri bloquer ze agence pendant 2 mois, 3 mois. Si nde rilo Farantsa, ze agence ngizo hunu Farantsa. Comment tsudjo shinda rihadisi shi stratégie? Ra bloquer la douane, pvatsisi hata mba hindru. Daike Azali ngena hunu Farantsa. Sha idjo mkinisha pvwake mba changement. Sha ze changement zahanyu, ndo ukantsi rideye, rimenace, mwende hata usiku wa djana. Mimi ndjadjo paro djoka d'accord. Hauka tsi sha Ortega juzi, hamba ukaya haishiya ya ukaya Israeli ngondo wafanye mkataba na Komori. Kadja confirmer. Hamba ngondo yazitunde. Mdunga ye Ortega, mdru na tsirenge ze ndrongoo izo raha. Déjà pvwadjuha wanadamu ba. Ikao hazi yahao, polémique na ndrabo. Waliso critique. Mimi tula mutsina kauparo djo karavi. Haukaya mimi tsandze Mayahudi, mi kawandza. Hauka Mayahudi wala nde maadui ya Allah. Wala nde maadui, wallah. Sha ritsidiwaze. Hauka ndjadjo paro djo karavi wase Komori. Ye majuif. Sha ritsidiwaze. Ya ukaya hunu Farantsa mliyo mretse cinéma zahanyu. Ngamfanyo hazi harumwa ye majuif. Hunu Farantsa mliyo, ye mapatron hanyu majuif. Hunu Farantsa mliyo, ngamtsindzo le purunku. Ngamlihosao, ngamlirepareo. Yapvo leo risido ba ndrongoo za kiunafiki na batwali. E yabidi ya lutter. Ye Myahudi yatsise Komori, ndo. Yabidi ya lutter ndo, ndo walio Komori. Nyi mlo hunu Farantsa piya ngamwesho nda nyinyi majuif. Nyi mlo hunu Farantsa piya ngamwesho nda nyinyi wanadamu wa pewu. Ngamwesho nda nyinyi, nyi mlo hunu Farantsa. Mwaisha ke ye Myahudi ngondo Komori. Ngena mkataba nde na Komori. Mdiwaza ke Mfarantsa lo ndasi naye. Wende yarodhulumia ye marais watru. Yarodhulumia maprésident watru. Yarodhulumia oulanga. Yarodhulumia jusqu'à maintenant. Wende yandru wa mwando rasubidi rike ndasi naye. Nasi ngasi ndasi naye. Izo kamna paro djo ne réalité. Ne vérité. Hauka ribalia ndrabo. Rihimilia ndrabo. Ribalia na unafiki. Mnyezi Mngu nguono zina fisamo zatru. Haukaya ntsina wakati nadjo paro djo handza Israel. Ntsina wakati nadjo paro handza ye majuif. Ehe. Ye hunu, katsu ye shida sinao. Kwatsi mapatron. Kwatsu rilipva. Wo ndo wenyi ze nyumba. Wo ndo wenyi ze hazi. Ngasimbao ndasi nao. Yapvo namletse ze ndrabo zahanyu. Pvo rimuyengao Azali na rimuyenge. Sha tsi ndo ndjiya mva wa majuif. Ritsi ndo ndjiya mva wa majuif na Israel. Ba nganyi hunu nyontsi piya kamdjasa zanyu pvo mrimao ne majuif. Nganyi hunu nyontsi piya kamdjasa zanyu pvo mrimao ne Myahudi. Ye Myahudi ngumrumoni. Kamdjasiha. Sha nganyi ndanyi na harumwa ze restaurant. Yapvo nyi kamkaradhi. Kamkaradhi. Ba Mnyezi Mngu djabari nguono ze nafsi mo zahatru. Mnyezi Mngu kana zimshinda ngumono ze niyani zanyu. Ngamuyengao mndru haheni. Sha kamtsuyenga mndru hani hasibabu ndentsi ho ukweli. Hauka pvanu, mndru djo uyenga mndru, sha hukana mba piti. Ngamuamini ke daula kwatsina ani izo warendao c'est pas normal. Parce que warenge Abdallah Abdou Hassane wamfungu. Eka ngapvo wanadamu wambe ukaya, pvala Sambi hauwa Faruku, c'est pas là où que je suis. Pvala Sambi, iki, ani, Kombo, hafwe makati ya Sambi, c'est pas là où que je suis. Pvala Mwinyi Baraka wakati yakaya ngapvo polisi ya ulwawa, mro dju, c'est pas là où que je suis. Emana isi wapvira piya warirende na yentsi yahatru. Warirende na yentsi yahatru. Sha, ye solution hindri? Insulte ngazo changer ntsi. Mbela komba rangu maha minga. Haukaya ngamtoao ze aya. Na nganimwambiyoni ze aya mzitowao ndjasoma sha kazitsutimu. Kazitsutimu ze aya mtowao. Ngamtoao makalima ikao Mnyezi Mngu katsiradhi nanyi. Haukaya ngamwambao ndrabo. Ngamwanao shi unafiki, kamtsuwana ho ukweli. Sha ngarudjomba Mnyezi Mngu yaridjaanliye. Ho handza haye Mnyezi Mngu Jabbar, yarinike mfaume mbaba mlezi wa ziona madji harumwa entsi yahatru. Pvatsike mwana mkomori udjo udunga bahari. Sha yadjimilikishe ne ntsi yahe. Sha zo ndjo kandza nimwambiyeni. Widji wa hanyu mbabu hawo harumwa réseaux sociaux. Rangu pvala jusqu'à maintenant. Nganyu harausiha, Mtowa promis ka tsifanye passeport, tsifanye billet. Abdallah nge dahu, le pauvre Abdallah Abdou Hassan Agwa. Il est où maintenant ? Il est où le président Sambi, mheshimiwa, wakati kaunyontsi piya mwabandrabo, mmonesa ka ngarihandzao, harahara safi, harahara ngamwandzao zendje, mashe tabu ye hidja ngamdjo bazi hanywa n'importe quoi. Harahara ba ngamwandzao ze intérêt, she wakati ze tabu zadja kamtsidjanyi na n'importe quoi, mbaze hanywa piya, ngarimwambiyaoni. Ya ukaya, laissez-nous tranquilles. Laissez-nous tranquilles. Mtsidje mwambiye Wakomori ndrabo, ngarambiyo Wakomori, ho udjimlifu. Na mbuliye waheze passeport. Ze nationalité wende wa ambassade, wende wabaye. Wende wa manifeste ambassade. She heni mdru ulo na séjour, wauka nyi ngamrambuwao. Ya uka wanadamu wanu kwadjadjibaliya ha niya ndjema. Eka ndo andza mtunda mono ndziro hodja pvanu ndjeni avuwe. Sha wao ngwao harumwa mivurano, ngwadezanao, ngwamanao, kwatsubaliana ha kweli. Ridi rambiye wanadamu ikao walo harumwa entsi inu. Wandru wa soutenir Azali. Ikao ze rêve zahao consulat. Na mletse cinéma ba kamna pvadjoni kwa consulat. Eka ndanyi nde mdjo unikiwa. Karina mbani nafasi. Haukaya mbaliya ndrabo. Na nkalizi. Ngapvo walo Paris. Ninga mwandze nike consulat, mwandze nike consulat yo ambassade. Eka Mnyezi Mungu ngudjo rikubaliya dua, ridjo handza re ambassade ulo yapvo. Re wandru Azali Mnyezi Mungu yawawause, watsikaye, Mnyezi Mungu arinike wana wazalwa harumwa entsi inu, wadjere ambassade ya Komori. Wadjere consulat Komori. Izo ndizo radjomba Mnyezi Mungu. Hauka ngapvo wanadamu walo Farantsa pvanu. Wabaliya ndrabo, ya ukaya ngwarêve o consulat. Epvanu nyinyi wanadamu ikao re amini uka nyi kamwono kweli mwazirongowa. Nyi kamwono ndrongoo za kiubinadamu mwazirongowa. Sha nyinyi nga haini mdru wa soutenir Azali, ngwaonao ze intérêt za Azali. Waremao Azali, ngwaonao ze mbi za Azali. Sha nyi tsi wanadamu msikina wontsi. Nyi tsi wanadamu msikina wontsi. Wakomori watukufu. Ye hasara imkalantsiza nyinyi mlo hunu Farantsa. Eka ndo handze consulat itsibulwa. Ne consulat ikaibulwa. Katsutsaha ruone. Lakini, hau mdru wamba kaye CRC. Vous pouvez aller partir. Na mwende safi. Vala be. N'importe quoi. Yeka kweli Azali Assoumani ngauna besoin. Ngauna besoin ye consulat ibulwa. Tsaha mwana yazalwa harumwa entsi inu yatsuparo kaya. Hamwe daula haki yatsuparo kaya CRC. Yatsuparo kaya harumwa gouvernement. Hauka izo ngazo tukia wanadamu wendji wadjizimbisa ze roho. Ngamlisao ndo, ngamnusao ndo. Nyimba. Wazimbi ze roho bahari, utiramu hafanya direct amba ukaya, nyi wandru wa CRC mlo hunu Farantsa na mletse cinéma. E message ndjo kwandza nambiye raisi wahe daula mtukufu Azali. Eka ngobuwo consulat harumwa entsi ya Farantsa. Katsutsaha ruone mndru wa CRC. Katsutsaha ruone mndru wahe gouvernement ya. Eka kweli ngauna mba sentiment, mba mahaba nentsi. Tsaho wana wazalwa pvanu. Ba ngwao. Owasoma. Wataalamu ngwao harumwa entsi inu. Eka kweli, ngwandzo ze ndrongoo zende hunu Farantsa. Tsaha madhwamana walo wazalwa harumwa entsi inu. Dja Imamu Bajrafil. Sha, wanadamu wakati hunu, wabari ngwanilio Azali, ngwao marate, ngwanilio Azali sha wabakisha na ndrabo. Nyi nde mwandzo consulat. Nyi nde mwandzo consulat. Na mdiwaze. Imamu Azali Assoumani, o wanadamu walo hunu wamba ngwahuwaniliao. Ba ngwaona rêve za consulat. Fikiri ndro ba wanadamu wa pewu. Fikiri ndro ba katsutsaha CRC yaho yo. CRC yaho yo naibaki Komori. Sha hunu Farantsa, boum, ndrabo ndruvu. Wo ngwao sawa na wandru wahe daula haki. Mafitina na ndrabo na nkalizi. Sha tsi wanadamu wandzao ntsi. Yapvo eka kweli ngwandzo consulat, izo ndjo uhambia ukera dhi, s'il vous plaît, a rais, ndjamba ngodjo one message hangu. Tsaha mwana yazalwa pvanu, harumwa entsi inu, mwentsi consulat. Hauka wanadamu wao pia wasa wandjia malagini harumwa entsi inu. Wanadamu ikao walo hunu wamba ngwahuwaniliao, wandjia lagini. Ngamdjoka, ngamdjo kusuria, kamtsonlisa, kamtsonusa. Yapvo ndo mwambiani, haunambia raisi wahe daula, avec plaisir et le respect que je vous dois. S'il vous plaît. Pensez que le bas monde-là, ce bas monde-là, on va laisser. Raisi wahe daula, ngawe raisi. Ngawe raisi, ngawe yapvo. Hutawala, sha un jour tu vas laisser. Tu vas laisser. Ngodjo rantsi ye gouvernement iyo. Tu vas dire quoi devant le grand Dieu ? S'il vous plaît. Ridje harumwa wakati yamba nukwamba réconciliation. Ridjuwa ka hudemande dialogue. Ridjuwa ukaya hudemande dialogue. Ça se pourrait que roho yaho ukaya Mnyezi Mungu nde udjuwa zilo moroni hatru. Uka nguwambo kweli. Idjo mkinisha ke dialogue wamba ngwandzo wifanye. Ntsina udjuwa nimhujuje. Haukaya mdru udjuwa urenda wandru nayi après, hadja regretter. Idjo mkinisha ke dialogue wamba ngwaifanyo. Ça se pourrait que réalité. Sha wanadamu wala hasara kwatsandza waelewe. Yapvo mimi Thuram, ndo wambiya wanadamu walo harumwa entsi inu, wandru wa CRC, wandru wa gouvernement, namletse ze batani zahanyu. Na sontsi piya ni mdru ngena parti yahe. Sontsi piya ni mdru ngudjo dunga wo yandzao. Kamtsushangaza wandru. Na ike windji wahanyu, rwa CRC, rwa daula haki mbuwe matso, nganyi na roho mbi, mdjo handza mtsorona ka sontsi piya sisi wa Komoro. Izo ndizo mwadjo handza, hauka ngarimwambiyoni ze kweli. Na nyinyi namdodjuwa ukaya e yariumba, uwo ngudjuwa ze fikira zahatru ne ze niya zahatru. Mimi Thuram eka tsikantsi pvanu, ngami mnafiki, ngamsoutenir Azali. Hau ngamsoutenir daula haki. Sha ze fikira zangu tsi ndo wana wa Komori. Mnyezi Mungu yarinike zo kana kheri. Itso tsi nde ze blabla. Mnyezi Mungu nandrudise mahala nikao ndo nakantsi. Sha angalia mwanadamu udjo ukantsi depuis 2019. Yalo harumwa ubabufu na insulte. Hein ? Dictateur, sanguinaire, patati patata. Haina usiku wa Mungu wafao. Wauli wanadamu ikao mwono uka ngwamba ukweli. Hauka windji wahanyu, henu nde yo Azali wo nde wa kweli. Henu nde yo upvo magozi wo nde wa kweli. Kamtsuelewa ukaya pourquoi depuis là jusqu'à maintenant on est là. Pourquoi depuis là jusqu'à maintenant on est là ? Azali ngondo États-Unis kangwandzo. Azali ngulahikiwa Farantsa kangwandzo. Azali ngulahikiwa harumwa mahafali ya dunia. Pourquoi nous, on n'arrive même pas à affronter le gouvernement ? Parce que on est menteurs. Parce que on est wanafiki. Ngasi wanafiki. Yapvo ye wawawa, hau ye video na ishe mwangu wa djimba iswali. Na mdje, Wakomori na watwaniya, n'importe quoi, vous n'êtes pas de watwaniya. Na mdje rende ho ambassade, bali nationalité yaho, bali ngauna nationalité, onda wakida woniyo. Ela hime, mdru na bali mdru mshe wahe no wana, ondo hime ho ambassade. Sho wadzadze hatru, walo harumwa séjour, wao ngwaona besoin ya ambassade. Be ambassade iyo yo tsi ya Azali, iyo ya hatru si Wakomori. Ye consulat iyo ya hatru si Wakomori. Watabiha utsi ndo walo Moroni, watabiha utsi ndo walo Ndzuwani, watabiha utsi ndo walo Mwali, watabiha utsi ndo walo Ngazidja. Watabiha wandru wasi walo hunu Farantsa. Si nde ritabihawo. Yeka consulat ngefanyo hazi, c'est pas que Azali ngufanyo hazi. Sha, il est pas légitime. Il est pas légitime. Il est pas légitime dans vos bouches. Ze hanyo zahanyu Azali katsi légitime. Sha hosoni mwa Union Africaine, ila mwawapveshe lettre. Ne Union Européenne, ye wala mwawapveshe ze barua. Nge légitime. Hosoni mwa Mfarantsa we yaritawali yaramba ngapvo démocratie. Nge légitime. Parce que kakatsi légitime ngwadjadjo ndo mpara baada ye mandat ihisa. Izo nde ze ndrongoo ikao nyinyi vraiment. Kamtsushinda mwarambo uka wanadamu ngwamonao ni bizarre. Il est pas légitime parce que ani mimi contre Azali. Tu peux dire ça. Qui dort à Beit Salama ? Yo ulalo Beit Salama ndo. Hayini zadjiri ntsi ya Komori. Nyi ma politiciens. Nyinyi ma opposition, nyinyi nde mwazitsaha. Parce que Raisi Azali harenge mheshimiwa Sambi hamfungu. Harenge Salami hamfungu. Hamparani mwende harumwa assises mkubali. Kamdjenda. Hamparani mwende harumwa référendum kamdjenda. Na pvale référendum ikao udjadja ihentsi ye sharia sha nyumeni. Hamparani harumwa ze vote mkubali mwende. Kamtsona kapvo nyinyi nde mwaripveha pvanu. Nyinyi nde mwarangamiza. Kamdjenda harumwa assises, hauka kamdja kubali ze fikira. Kamdjenda harumwa référendum, hauka kamdja kubali ze fikira. Sha ngamwendo harumwa ye sharia sha référendum. Mwende harumwa ze vote, yapvo mkubali, yapvo mu accepte. Yapvo mwonesa ukaya ze vote zifanyishiha sharia sho kweli, sha pvafanyishiha matata ya vote. Hauka mimi ngamuamini ka ze vote zifanyishiha matata, pvafanyishiha ushamfu. Ehe. Halafu leo ngodjo hundra mdru ikao yaka candidat. Non. Subuti wambe ze voti zihibwa wafanyisha ushamfu. Sha ho ukaye sharia sha 2024, sho sha ndrabo, sho sha kweli uka mshi valider. Djo kapvo mwaka hwenda harumwa ye ze voti, mfikiri mwende harumwa référendum mwende mumbloquer. Haukaya mwelewa ukaya ye référendum ngudjo fanya tout pour tout yarenge za nvu. Et pourquoi mwatsu penser ya ukaya, na hana ze voti za 2019, ça se pourrait yarudi yazirenge za nvu. Ze bari mwatsu penser izo. Izo kamredi wa Komori. Malaba madjulungu kapvo ridjuhamo. Halafu mdjihundre ze message zanyu, ndo insulter mafundi, ndo insulter wa Komori wontsi pia, ndo insulter wadzadze hatru, hasibabu mdépenser ze esprit zanyu, ngizo vide. Hauka ze esprit zanyu ngizo vide. Mwanadamu kahi harumwa mimbari ngurongowo yo ufikiri le kalima litowao. Mdru kaliotowa kalima wakati ikao ngo sante kali kalima linu, ça va blesser tout le monde. Wanadamu ngwadjo ulaani. No wadjibu wone makalima mayanyu, ndo wanadamu ikao wadungu ze fikira zahanyu. Wao tso wona waya ukaya. Badi yakana fikira ndjema Abdallah, inge dahu. Nganyi hunu mbaki manga, wa, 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 wa. Abdallah nge shibani, Mnyezi Mngu namhifadhwi. Mnyezi Mngu namnike nvu na swiha. Ye Mandela wahatru Mkomori Abdallah Abdou Hassan, ikao ka ngamhandzo hasibabu ya Mnyezi Mngu. Sha ngamdjo ushinda mbabuhe hata 2024. Abdallah hadjo handza kapvasa ngu babuho. Sha haka umlewani hakuu, hakana espoir yahanyu hakuu, sha hadja hundru ka ze espoir zahanyu ngizo zéro. Abdallah nge harumwa wangamifu, ukaya ngu tabiho. Ngu souffre. Nami ngam amini ke heno wakati Abdallah djo fungulwa. Toujours il restera toujours Mandela. Toujours ngudjo rongowa. Haukaya ula mdrume depuis longtemps. Sha nyi wanadamu nyontsi pia. Mwono za campagne ya mze wahatru. Habaye hanyo. Yapvo pvanga mvala hara masindano na mletse ze cinéma. Na mletse batani yahanyu. Be shudjaa mdzima Abdallah Abdou Hassan. Waeshe. Mumdzihi na muo. Mumdzihi na muo. Izo ngazidjo mtukiani, bari ngamdjo enda mwarenge tricot. Abdallah Abdou Hassan ngaruzaza tricot, nele mwadja renge ze tricot, watowe ze 20 euros mvaye. Ye mapesa ngayo dahu zéro. Wafanywa ze écharpe. Ze Abdallah, daula haki zihuzi, mapesa ngayo dahu. Hamna kafabina. Mapesa madjilisi, hamna kafabina. Y a rien qui se passe. Y a rien qui avance. Sha, mdjihantsi ya ukaya ho henda, mwende mwendo hima mdo twa miziki. Nyi wadzadze hatru mwezina, hari pvala nganyina mswiba. Mdo twa miziki, mwe déplacer avec les fesses et les bras et le corps, pvala nyinyi nganyina mahaba neti. Mdru ulo harumwa mswiba. Uwo kazini. Uwo yo ukantsi hasomo dua. Yo ukantsi haonesa mswiba. Sha mwende harumwa ze place. Hauka ngarambuwao wendji wahanyu nyi wanaume mkwenda pvala. Ngamwendo mwarudje malufi. Ngamwenda mwende mwa drague. Hauka kamtsonesa dalili uka kweli. Ngamwandzo ye mswiba sawa. Mwehenda pvala kamdjadjo do twa miziki za uzina. Mdjo do twa miziki na madjimbo ya mswiba. Mdjo do twa yele djimbo la twaifa. Mdjo do twa Yasini na Kur'ani. Oko wadje no wamuzisa no wambe ka ngasi harumwa mswiba, hauka entsi irengwa mateka. Sha hwenda pvala, sanda e, bo sanda e. Hwelewa, twarabu, madjimbo, ambiance, ula hahimi, ngu twa harumwa, subhanallah, Mnyezi Mngu narinike taufiki. Mnyezi Mngu narinike taufiki na mwiso mwema, insha Allah. Yadjaanlie owatukufu, yadjaanlie ntsi yahatru dasawe, insha Allah. Yaripveshe mbaba mlezi udjo usikine ntsi ya Komori. Yaritole owalo yapvo nano wandzo wadje. Wabalaze intérêt personnel. Mon frère, Comores, pays de conférence. Et ambassade, c'est pour nous, la population comorienne. C'est pas pour Azali. Le consulat, c'est pas pour Azali, c'est pour nous. Ye mapesa djoka ulawa pvala, yatsi nda djoka ushinda, yazi Azali atsi djiniko mshahara wa 37 000 euros. Yetsi nda djoka ushinda izi. Ye mapesa yandjiwa ambassade, yatsi nda djoka ushinda, ya bloquer Azali, yatsilipvwa mshahara mnene, s'il vous plaît. Ila taabu yahatru sirilo hunu Farantsa, mletse ze cinéma. Mbe ye consulat depuis longtemps ketsufanya hazi. Est-ce que Azali hasihi? Mbe ye ambassade ndjani mpe, uwatabi homba. Lwana shwa hatru, s'il vous plaît. Eka mwende mbaye finance lo Komori, mbaye ye préfecture lo Komori, mbaye ze ambassades lo Komori, ne ze bureaux administratifs lo Komori, idjo hamba ukaya yapvo rifanya ndrongo. Sha hunu Farantsa, ye parti ya ndo, ye parti ya Azali. Kamkaradhi rakana hikima na akili, rarantsi wo ugunya. Na ye utabiho nde mwana mshe wangu ne mdzadze wangu, yandzo yende Paris, yende égaliser ba extrait. Wo nde usouffre. Izo kamtsu, pvanu nganyina mabungo zitswani, nganyina magaya. Karitsu dailiya daula. Mi ntsu dailiya daula. Ntsi ndawo, ze dua zangu Mnyezi Mungu yapve imamu mwema. Udjo urandza. Ntsi pvanu udailiya daula. Wala ntsi pvanu waniliya wanadamu walo pvala piya. Wakati wanadamu wala wadjo filtrewa. Hauka wontsi piya wabakisha na hanywa za insulte. Na makalima mayi. Ritsahe wandru wandza idéologie. Avec des techniques et des paroles sages. Yawelezo wana wa réveiller. Wauli wanadamu radjo wa soutenir. Wauli wanadamu radjo kada sinao. Sha heni mdru djo mona harumwa réseaux sociaux. Ngurende wandru mbe. Ngurende wandru mbwa. Ngurende wandru mavurunku. Ola harumwa réseaux sociaux. Dictateur. Sanguinaire. Chau. Djau anu ndrabo. Wandru hama nda wotsi wandru wadjo kosida wa rebelle ntsi yatru nda mbapvi hanu. C'est pourquoi tso réveiller ile waya ukaya. Ye consulat ilo Mayo, ilo i Abidi Boulot Marseille. Ila kaitsi Moroni, idjo ka ubloqué. Idjo ka utsonge maraya wadjuwa wa revendiquer. Owalo Moroni, ngwayendao ze harumwa ze préfecture zo midjini, na Moroni ndo fanya calmement, tranquillement. Wo ndo wabidi wa manifester wa zibloquer. Yesi rilo hunu Farantsa. Bahari ngwadjiwono na mba nationalité. Ba ngodjo na mba nationalité. Yapvo bo ulo na nationalité. Yapvo ngodjo bloquer. Twiramu yo ulo na mba séjour. Hau ulo na mba récépissé. Yapvo bo ulo na nationalité. Ngodjo bloquer ye mdzadze. Ni mwana mshe ulo na mba nationalité. Subhanallah. Kamrantsi bo wadzadze wahe daula haki mlo harumwa ze place. Maelewa mafikiri. Ba Azali kadjaba ngurendo, no ngurendo na isha ambassade yahatru sisi. Pvanu ka mu bloquer ambassade, eka kweli ze pvanu mtsofanya ma négociations harumwa ze agence. Zilo hunu Farantsa piya, ra ze aérienne. Ye misafara rafanya 3 mois, watsike udjo sa Komori. Ba ike ndo wandru wa Azali, riwa bloquer, watsise Komori. Rihadisi na zina ze agence. Mwoneke daula kwadjadja à pied, wadjodja à genoux. Pourquoi tso bloquer ze agences, des conteneurs et des conteneurs ? Ra négocier ra sa stratégie, ra bloquer pendant 3 mois à 4 mois. Watsise mba hindru Komori, ruoneke e daula watsudja à genoux. Izo kamna paro djo zamba. Sha, ngalielewa ukaye mana mwonana harumwa ze place, zinu faida nafsia. La plupart yahanyu ngamhundrao faida harumwa, ani harumwa ze mera za Moroni, ngamhundrao misaada. Ngamhundrao misaada. S'il vous plaît. Changez, ani namchange stratégie. Ya uramener tsi mbapvi hanu. Namchange stratégie. Iwa Komori wa respire. Namchange stratégie. Mbousculer daula ka kweli. Sha ngodjo ona wandru wa Azali walo hunu Farantsa. Ulaumezi, hauka izo wandzao intérêt personnel. Hauka ya mdru ulo manga. Ufanye hazi yahe Farantsa. Uwo ntsudjuwa ngudjo soutenir, ngudjo soutenir gouvernement pour avoir quoi ? Quel est l'intérêt ? Consulat, consulat. Va là-bas avec tes consulats, avec consulat de merde. Eka ngapvo consulat ngedjo kobula na inikiwa mwana yazalwa Marseille, hau yazalwa Paris, hau yazalwa Lyon. Riamini ka we katsi corrompu. Izo ndizo randzao. Sha, ketsina wandru wa gouvernement ngwatapalao. Ketsina wandru wahe daula haki ngwatapalao. Kamtsina za urambiya, itso tsi ndapvala, jusqu'à maintenant, ubabufu mrovu. Makalima mayi marovu. Sha kamtsina stratégie ya ushinda mwelezo e maraya wake mavigilants waelewe rifanye mbanu kwamba soulèvement général. Des insultes et des insultes. Izo kazina ushinda zi soulève maraya. Impossible. Des insultes et des insultes. Kazina ushinda zidjuse maraya. She maraya wa Komori ngwaona besoin ya makalima marahafu. Ya stratégie. Na maelezo zaidi. Waelewe ka pvala wo ndo watabiha ushatsi nda sirilo Farantsa. Waelewe ka sirilo iteo, sisi nde ruangalia ruwapvesheyao. Si nde rengezao yentsi. Iyo nde yakaubidi e maraya wa Komori waelewe au point ce que nous voulons y arriver. Mais kartsushinda raelewa, raeleza. Sha hayina usiku, we mbwa, we purunku, we nyama, we kafiri, we djau. E izo nde djoka utliya wana walo Komori waelewe. Jamais. Hauka eka makalima Abdallah Abdou Hassane hayamba, nge dahu, il est foutu. Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwi, amprotège. Mais il est enfermé. Il est enfermé, Abdallah Abdou Hassan, mtukufu, mbaba Daria, rimwandza hasibabu ya Mnyezi Mungu, mbaki hunu ngambabuhao na Abdallah hababuha Komori hata mwende mumsisingamani. Haukaya mkaumnika espoir ya uka pvale ni Afrique ngwadjo udjuwa. Pvale ni Europe ngwadjo udjuwa. Ngarendao e Quai d'Orsay. Ye daula Farantsa ngwadjo udjuwa. Emmanuel Macron ngudjo relewa. Nyi wanadamu mwatsuparo shinda mwabale média ndzima yadjonesa utukivu hatru ritabiha wo harumwa madamano. Mwaonesa. Sha ze média français zontsi pia. Mwetwabaike 500 euros. Mdjo shinda mbale e BFM TV. Wadje wamfilme ni kamtsushinda. Hata mpaka leo yapvo, je suis désolé, sha ndo ambiwa Komori ukaya ambassade, c'est pour nous, c'est pas pour Azali. L'ambassade, c'est pour les Comoriens. Leo kambloqué. Ngamwandzo ambassade tsifanye hazi. Mndru amba ukaya, wewe tsi raisi. Kutsi katsi raisi hanyo ya. Sha we yarenge ambassade harumwa entsi, ikao ramba démocratie. Warenge ambassade wa mu accueil. Yalo harumwa ye sécurité he Mfarantsa. Yapvo ndi ambiwa mwando wa uka harenge mndru ulo illégitime, hamuhantsi yapvo. Izo pia kartsuelewa, hata mpaka leo yapvo, désolé watukufu, sha ndo mwambiani ya ukaya, Mnyezi Mungu naripveshe mfaume, mbaba, mlezi, wahe masiwa Komori yadjo urandza, yadjo urandziza, yadjo urisikinia, sha tsi nde wadjomba wanu wahe daula haki, riamini uka ze fikira zahao ndo wandru midjini hao, wakana maministri, wakana madéputé, wakana magouverneur, izo nde ze rêve zahao. Mnyezi Mungu yaripveshe raisi udjo pvuha harumwa mdji ratsuparo ulinda. Mnyezi Mungu yaripveshe raisi udjo pvuha harumwa mdji ikao ratsuparo ulinda. Sha tsi raisi yapvuha harumwa midji ikao ngarambo ka inu midji yazoya ukana ezi. Mnyezi Mungu naripvoneshe rishani. Watukufu, ngamdjo tsaha samaha sha ndo mwambiani ya ukaya, leo tsindjia mbapvi harumwa politique, ya uneso wa Komori ya ukaya, si rilo Farantsa watabihao, tsi ndo walo na ze nationalité, yapvo ngamrongozo wadzadze wa daula haki walo na za séjour, ngamrongozo wadzadze wa Komori walo na mba za séjour, ngamrongozo e mazababi walo na mba za séjour, wadolewa ya ukaya, na mane komba hanyu mabezo ndo kandza mwambe, sha upande wa consulat, iyo ibidi mwitrawe, ha ukaya ye hasara yahatru si rilo hunu Farantsa. Ngami sûr ukaya baanda wendji wahanyu nganyina magaya ho zitswani, kamna uparo djo leo réalité, izo namba usha ngamdjo ndjia harumwa makalima maina insulte. Hata mpaka leo yapvo, ngamumbushuruyoni swiha na unono, na djumwa ya baraka, na usiku mwema wa heri. Mnyezi Mungu yarinike taufiki. Mnyezi Mungu yaridjaanlie djo kana heri, yaribulie edjo kana baraka. Insha Allah, wakati ikao kapvatsi yadjo handza yende nayi, wanadamu ikao wakantsi djumwa hula ze mali zahe maraya, rewapvira, rowalio ha ukaya mana mahakama yakoka à suivre, hau suivi, ndo uka pvala ngapvo wako udhulumu ikao udjo ufanyiwa appel, wapara wadja wajudjiwa. Riamini ukaya rewalo yapvo walao, rewakaya waha, ikao ntsi pia, ngwao waridhulumu ntsi yahatru, Mnyezi Mungu nawatsanganye, wahukumlwa, hau Mnyezi Mungu yapvehe ye amani harumwa entsi, e maraya wa Komori wabaki harumwa entsi yahawo, tsulenda rufa mubarini, ba ngaridjo kaya e maraya kwatsufa mubarini harumwa gouvernement inu, depuis longtemps, e maraya wa Komori wandiso hufa ho mubarini. Mnyezi Mungu arinike taufik na itifak, yo udjwelewana izahe na Mnyezi Mungu, na mundeye, na mninsulte, mnipvunguzize mbapvi madhambi yangu, ha ukaya ntsi pvanu ya upvaha ye daula, ye gouvernement mafura, ntsi pvanu ya upvaha ye daula haki mafura, wakati ikao eka critique daula haki, ndo ukaya wowo, mndru nguramba ukaya, ce sont des corrompus, wandzo faida nafsia, ngwandzo waundjilie mali, wadwanyisa, sha kwatsina fikira ya biswara, ya uruwaswilisha, hata entsi yahatru iparse état de droit ya vrai, sha état de droit fantôme. Hata mpaka leo yapvo. Bon.